Hnub no peb tuaj xyuas nyuj xyuas twm, hnub no peb tuaj ntes twm. Tua tau nas tau noog coj los ci qhov no yuav noj su na. Ntxim qab tiag tiag, ib ntsis mam li noj rau nej saib. No peb tuaj ntes cov twm ntawm no na. Cov no yog peb yuav coj mus tso rau tom tshav. Tsis muaj zaub li lawm, twm yuag yuag lawm, yuav tuaj muab tshais chaw. Tua tau ob peb tug noog rog tiag tiag. Lub sij hawm no yog lub 12 hlis ntuj na. Noog mas rog tshaj plaws. Roj mas daj rhuv xwb lauj, ntxim qab tiag tiag, npau xis xwb na. Ib ntsis mam ci tau no mam rau nej noj, rau noj nej saib na. Tus pem toj no yog noog me quav xwb, tus nruab nrab no yog kaw na, tus nram qab no yog ib tug nquab, cov nquab ntsuab rog rog na, loj tas zog na. Siav ntawd na. Tab tom rho loo mov los na, yuav noj ntxuag nqaij noog na. Qab tiag tiag tsoom no. Daws kiag rau seb. Noj mov hav zoov yeej qab na. Tseem tua tau nas tau noog li no thiab mas thib ib hlo li. Qab tshaj plaws. Tus ko puas tau siav na? Tus kaw na. No na kwv tij na, qab tiag tiag li. Hais mov ntse dej kiag thiab mam noj na. Qab tiag tiag los na, peb sawv daws noj na kwv tij na.